Dol rok Jeng borok rok thimani ulo bo jaga sogui pai. Hai, ang norok ni logi tongo kok borok scientific fact. Borok rok ni langma salchele tonai no phiaba gokha manui rok chabui tei jeng exercise rok khlaiui chini ayukno kichale logrui mano. Kok hingke nung thimani ulo nin bwsakno nung filter khlai mano. Amo hai borok rok tongo o hayungo borok already thaiui teisa kwthangui phaijak. O hayungo 4200 tan sepono kwbang religions tongo. Tei jotono alada khe kok sao thimani ulo tamo wng. Jeng dharma o thanglaiya jeng ke amo hai borok rokno thanglaiya borok already thaiui teisa kwthangui bachai phaijak. Haike borok ni experience rokno chwng khnalainai. Baksa borok NDE near death experience ungjak rok tongo. Srapsa kwthui wngui haino hai ulo teisa kwthangui bachai phaipiro. Phaidi hingke silaiya no chwng thimani pore borok tamo experience khlaikha. Borok sao alada dunia o sogui paio hinui. 2011 salo borok khoroksani operation choloi tongmani. A operation fail wngui thangkha. Tei o borokno kwthui hinui no sajakha. Tei o borok srapsani ulo khe haino hai kwthangui bachai phaipika taisa. Bo tamo experience khlaikha abo wngkha borok sao alada dunia o sogui paio hinui. Ar jaga kuno pohor rok wngya tei kuno phano bo feel khaimanya fu. Aro kutung da wngui tong na kwchang da wngui tong aro bo kuno feel khaimanya fu. Haike omo haike na tei khoroksa college ni student bo thainyani hini bithi chamani. Bono ambulance gari bai nafainani phaikha ulo. Haike bo ulo a ambulance sakano thaiui paikha. Haike bo 3 minute ni ulo haino hai teisa kwthang khe bachai phaipikha. Haike bono bo beba kokrokno kubui khe sai khwnarwo. Ambulance sakao bini mang kwthui no bo nugui tongphu hwnui. Bo khoroksa doctor bai tebo siniya bung bo manya amsa bo bini bung rok sai mano tei bini kogrok bebang bo kubui khe sai khwnari tonirwo. Boigani rok porikha khlaimani phola bahaike kokpai thang hinui norok believe da khai na khaya tola comment khai saladi dol rok. Tei ano channel no subscribe khainani tapok dol rok subscribe khailai di ano channel ketal khu abagui norok support belai khe nango. Hambai dol rok no